السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو troisième modèle. عندنا troisième modèle هو le modèle diode à seuil et résistance ou bien كما يعني كتلقاو بزاف ديال لي ليفر وديال لي بوليكوبي كتلقى ديود ريال. هنا لا شفنا لا كاركتيرستيك اي في ديالها. هنا عندنا من هنا حتى لهنايا لا جونكسيون اي بلوكي، يعني لا ديود est polarisé en inverse. من هنا لهنايا كنلقاو جونكسيون باسونت، يعني من هنا لهنايا فاش تكون لا ديود بولاريزي اون ديريكت كتخدم في هذا لو دومين هذا. هنا لا ديود ريال ليكيفالونس ديالها لورسكيلي بولاريزي lorsque la jonction est bloquée كتكون على شكل interrupteur ouvert et d toujours égal à 0 v à k différent de 0. هنا في la jonction passante كنلقاو la diode est équivalent à une source de tension Vs en série avec une résistance Rd qui est la pente de cette partie linéaire là. VAK est égal à VD, le potentiel au borne de la diode est égal à Vs, potentiel de seuil, plus Rd fois Id. Troisièmement, nous avons le point de fonctionnement. Soit le schéma suivant, عندنا هذا le schéma هذا، يعني باش نحددو le point de fonctionnement ديال le diode, on a besoin de déterminer la droite de charge de générateur. يعني إلا طبقنا la loi de Kirchhoff شنو كتقول؟ تتقول بأن E est égal à R fois ID plus VD اللي يمكننا نكتبوها على شكل VD est égal à E moins RI اللي هي la droite de charge de la يعني la droite de charge du générateur. إلا جينا لهنا عندنا هذه لا كاركتيرستيك ريال كنلقاوه على هذا الشكل. هنا فين كتبان لا نون لينياريتي ديال لا ديود، ولا كتسمى ايضا الموديل اكسبونونسيال. كنلقاو هنا هذه هي لا كاركتيرستيك اي في ديال لا ديود. هنا باش نحدو la droite de charge, on a besoin de deux points. هنا كنعوضو lorsque I est égal à 0. On a VD est égal à E. واللي كتسمى هي tension de blocage. يعني هنا كتكون la diode bloquée. إلا جينا لهنايا E est égal à 0. Ce qui implique que non VD égale à 0. شنو كيعطينا؟ implique أن I est égal à E sur R اللي كيتسمى هو le courant de saturation. كنديرو l'intersection ما بين la droite de charge et la caractéristique de la diode. Le point d'intersection هو le point de fonctionnement. كنديرو له الاسقاط كنلقاو le potentiel du point de fonctionnement et le courant du point de fonctionnement. باش نحددو le potentiel de seuil ديال la diode كنديرو la tangente في la partie linéaire كتكون tangente ديال le maximum ديال la partie linéaire كتكون هي هذه l'intersection ديالها مع la droite des x كيعطينا vs اللي كتسمى هي le potentiel du seuil. بالنسبه ل RD كيفاش كنحدوها؟ لا ريزيستانس RD هي لا بونت ديال لا بارتي لينيير دو لا كاركتيرستيك. il suffit de prendre deux points، يعني ناخذ واحد لو بوين هنايا وندير الاسقاط ديالو، ناخذ واحد لو بوين هنايا وندير الاسقاط ديالو، ندير لا ديفيرونس كنحصل على لا ريزيستانس RD غرافيكمون. نتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس وفهمتوا الماكسيموم بوسيبل، والصلاة والسلام على رسول الله.